Thirikari nandi ni ikurombwa itatejanirie aana ba nthaka baria bonekete gwa kagita batikunogwa bubu bwirikene kiri mambura ja guturia nthaka 30 rungu rwa mubango jwa Synod Ntakira jwa akuru. Akuru baba ni borite thirikari itatejanirie mwana o muthaka, o ndi babaingi kinya bonekaga gutonya kiri utumiri bwa mbogita kuumania nabo kwoneka kurega gutungatirwa. Thirikari nene gukurukira rwang'i rwa kithomo ni uritwe ni bamwe ba atongeria ba kanisa ya Methodist ba circuit ya Ntakira gutigira aana bonthe baria barageretwe kirasi kia binana bagutonya sekondari itikumakania marks iria mwana aragwete, kenda aana bau batikaure mono aana ba nthaka. Ba 844 bonthe bakona bagukinya in the high school, kenda bomba kwita for more studies, nontu gutina kanya ga gucokera, indi kwina kanya ga gwita na mbere. So with their marks iria mwana wonthe aragwatite, inkuromba thirikari na antu ba wendi bubwega bone ba gusupport kinya gukeja kwithira kuri mwana uri gatigati getu kana oome baria turi nabo urombite kwithirwa na marks na atiromba na akari jaka atiumba gukinywa cukuru. Kinya au angi turi antu tumbe gusupport ngugi iu, nikenda mwana uu akathoma, na nikenda tukomba gukuria kaana gaka iji. Nabo aana baba nthaka ni bauritwe nontu kaingi nibo bakamatagwa ni kibubani kia gutumira ndawa cia mbogita, kwithira bakimenyera bari bo bongwa, gutigira miturire yao ya kabere ni gakara bwega, na kwou nibo babati kumenya achore baria babati kwithira bagitania nabo. Nthiguru yetu ni ithirite ina thina ya gutumira mandawa ya kurebia, gukurukira into biria kinya ana bagumba utumira naara cukuru. Nandi itukuromba ana baba, nontu nandi bakure buma marerone ya mega, beta naara outside bairere bo, baimenyere bongwa, nontu nandi bakethira bai njarene ciao, baethire baina self identity ya kwimenya ibo bao, na bakimenya kwina future iria ibeterete, because they are generation that we are looking unto. Ni miario iria akuru baa baritite ndira bakumagaragia nthaka 43 iria cirakuragwa gukurukira murandi jwa akuru jwa circuit iu, nandi bakiromba antu bonthe na kinya atongeria gutigira mwana wa kaiji kana wa muthaka na gwikirwa mono maturene ta uria mwana wa mwari ethirite agikirwa. Thuganio jetu kana program tukiambiria, ka twonere aana betu babaingi igita riria bakugimarua, bamwe ibagwita bakona mantu atu riria bakiriche na aria nja bakurirua nao, bamwe bagakujaga, na itwona iboga turi kanisa, circuit yetu ya Ntakira, twambirie kugimaria aana bau na njira ya Gikristo. Kaana gaka iji igetite gakeaga gukarua gukwega, gatijirwa, kethira ati utiu bakuumba gwitethia. Bakiuma, bethire bari aana baina umenyo. Menya umenyo i gintu kia maana mono, uti na umenyo utiumba gwikaria. Itukuromba inya nthaka cietu iria ibejirite ntuku ya naarua, batikeje gwita aana baba aja, beeta ubaikia naara gutiagirite, ikundine biria bitiagirite, beeta ubaikia naa miraa irijairwa, beeta ubaikia nchobine, nontu tubakuritie njira ya Gikristo. Kuuma Ntakira gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.